Asong pen kipu nangji abang nelitum aphan abang ke kehai thu aphan joi muchot pusi nelitum ke kematha dam athe people ma pulo tangte laso aphrang latum kachetonte thektik ke mati di. Ansi ke kadokave la channel kelang arat do-an aphan neli kardom pajirlo, kardom. Lalo ahok alam ke pini nelitum labangso Doldoli Monsing Timung Pasu Aklam along rat chingrum lake lalo. Nanglitum hala flag hai ta theklong tahai po, jasemet ke pini nelitum BJP a-party hoi pen isi angsong nang district committee instruction ateng pen nelitum Shakti Kendra wise isi rat kachingrum amei mate rally pinangji lapusonsi labangso angthun pensi pini nelitum la Doldoli Shakti Kendra along sitame nelitum labangso rally kepilo. Alamthe pulo tangte lake ilitum kadokave ta chinilo, non kevangji kebothet lo itum MLA assembly election. Laso election along itum BJP a-party pen mesen a-vote ke-ongdung a-vote pen kachepahai dunji aphan labangso aphuthak itum rat along kachethan chibu. Shakti Kendra arlo abang ke PS 5 di, PS 5 pensi isi Shakti Kendra lo. Shakti Kendra amen ke Doldoli Shakti Kendra lo. Neli ke, neli men ke Bapuram Timung. La Dhansiri BJP Mandal Committee akongchun abang General Secretary lo neli ke. La BJP asong lake pirthe adang penta a-party kethenei asong la pusi penang an chingvai chingsa lapen ke abangphu lang pame si nelitum la ticket pusitame kepipi lasi lahai kachingvai chingsai ajoksi ahok abang ke asap sudet chet tahai po. Lasi la ticket kepiji aphuthak abang ke lake nelitum ke komane aphan laphan si meme pu nelitum kejongji laso ajakong ke ave. La nelitum ke kadokave arat ta kaiketa madu aphan le ticket pi sitame pahai dun nangpo laso kachesik ding abang ke nelitum ke do, lasi laso aphuthak si pini sitame la lasonsi nelitum kachingvai chingsailo ba chethan chimumlo. Ahok lo nangli labangso question abang karju abang ke meti kalam lo. Lake klangrok mane ahok lo. Clear pule, declare pule pudet achok lo latum angbong APHLC lapen Congress alliance lo hedi. Lasi labang nelitum BJP asong pen kipu nangji abang nelitum aphan abang ke kehai thu aphan joi muchot pusi nelitum ke kematha dam athe people ma pulo tangte laso aphrang latum kachetonte thektik ke mati di. BJP la, da, sorry, BJP, Congress pen APHLC ko an ne ningkan arjon arjon kachesosa si non kachelang pute lake rat atum ta lule ke mati. Lasi penang a worker alanglitum worker atum ke non ta nelitum along nangkechepa-ok dunsi mane pilo pupo ho, arnivang ta mane pulo puji Karbi alam pen kedun ta mane adilung dilung pason adi, lasi nelitum abang ke BJP a-party pen abang ke aphrang koson ma MP election ahut a-voter kelong la-an ta suseji pusi nelitum ning chethedam. Kedamtang ningkan pho. Konat kopine lapuson an abang ke along tin ning do-et-et tahai. Sitame nelitum kadokave ta theklonglo. Lahai tovar pulo tangte lake MLA scheme si ke-onglo, la tovar ketham neli kachinidun bapur athak tangte lahai ta MLA scheme tahai, state scheme pute MLA scheme lo mati. Mala puson si pu nelitum Upper Hapjan anat sitame kecharli osomar aphan girl hostel, boy hostel lapen anparta school, lapuson thakthak si kopine medical sub center lapuson sitame pu Doldoli ta kimlo, ba Dhansiri anat ta kimlo, pu nelitum anat, Upper Hapjan anat ta neli Upper Hapjan sa, lapu anat ta kimlo. Lasi ke-ongdung ke MLA scheme ta pilonglo, theklonglo ilitum kadokave ta nelitum chobai pulote aparty apotsi kachirolo pu tahai ta kadokave arat ta theklong phonglo. Lasi nelitum abangke laso development aphuthak tame isi kachipindak pu nangnak le hejo, kaningje mekroi aphi dukok. Choro lo.